Te ar añárar ziín niki freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army r ekkán zoruri hóbor. Te hóbor yián aññí yián ammár onoráre kabar gorí dim mor hozorot ól. Toi ibar zaiyére uggúa Bangali hozorote zaiyére saiyé goi. Toi saiyé de eçe ibar ziyólor foto yó onoráre aññí diyum, iyót Mog bagiye 17 wan cóorot mare, 14 wan cóor complete kobza gorí felaiyé. Onorá to beggúne hoi faro. Tinnán cóor tái giyé goi. Maong edde Kyaukphyu, Sittwe. Tinnán zaga tái giyé goi. Toi ziín repatriation goríbo Rohingya, ziín aníbo, ín to zaga egínor manúic no. Hín zendilla niki Mog ókkole zaga ókkol kobza goijjé, zaga egínor manúic to no. Moge zaga kobza goijjé de ere Maungdaw Butidong iyó to asé. To zaga egínor noni aníbo de manúic ínore. Toi ín to manúic aner de hone, boithok hone goijjé de, Bormar hókumote goijjé de. Min Aung Hlaing e boithok goijjé de. Mane repatriation or iba meeting iba kamiyabi óiye de, hár loi, Min Aung Hlaing loi. Bangladecor sorkar hár loi hotá hoiyé de, Min Aung Hlaing loi. Te Rohingya gínore wapes aníbo hoó de iba hone, Min Aung Hlaing e. Hoçé aníbo de, Arkanot Rohingyar zagat wapes. Ze zagat mare aníbo hoór zaga yián to ehón Min Aung Hlaing or hátot mare no. Zaga yián Min Aung Hlaing or hátot no, zaga yián ehón to Mogor hátot. Onora ki hoó? Mogore to Bangladece mani no lo, duniyaye mani no lo Mogor kanunore. Bormar hókumotore mani loiyé de yiánolla noni Min Aung Hlaing e zedún sówan dec meeting goijjé, prodhan montri ókkol, foreign minister ókkol, hotá hoi faijjé de kiyólla, hár loi hoiyé. আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আমি এই কারাগারের সামনে আসামি আতাউল্লাহর জন্য দেখা করতে আসছিলাম, দেখা করতে পারলাম না। তো মেইন গেট থেকে অনেক দুঃখের সাথে ফিরে যাচ্ছি। আল্লাহ তাআলা যেন এর শান্তি এবং জামিনের ব্যবস্থা করে দেন, এটা ছাড়া আর কোনো পথ দেখি না। তার অনেক চিকিৎসার জন্য অনেক চেষ্টা করলাম, কোনো রকমই তার সাথে সাক্ষাৎ দিতে পারলাম না। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye kiram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hádem, onorar muúntu kessú dorhari hóbor, decór, baror, internationalor, Middle Eastor, kessú onorare Allar waste hoiyum, Allar waste fúniyum. Allah taala añárare háyat ennánore kodor gorí faribálla, baki háyatore Allah pake zon fotire kodor gorí faribálla, Allah subhanahu wa taalar hukum ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik ahéri sáñs foijjonto guzara gorí zai faribálla toufik enayat formok. Amin summa amin. Mor hozorot ol, aziya onorar muúntu kessú dorhari hóbor. Foila cúrur marai tinnán hotá hoiyum, ar bútore foila cúrur hotá hoiyum de Allar waste. Ekkán hotá óibo de, Rohingya ókkolore Thailandot mare luzabilla buriyore prai 9.5 bosór foijjonto Bormar sorkar razi no accíl, acanak razi kiyólla ói giyói. 1,80,000 manúic repatriation goríbo, ínore Arkanot mare wapes aníbo. Sirif aníbo hoiyé de, ínore investigation gorí felaiyé, ítara approve ói giyé goi Arkanot de yián. Toi yián mare foila cúrut cis yiánore añí kúliyóre onoráre Allar waste añár somacot, añár buzonot zeddúr aiyé eddúr añí kúliyóre Allar waste buzáiyum. Sóiyi óde óile onorá comment goríyum, golot óde óile onorá mala mariyum. Toi yiánor fisottí kuccú báiyain de taredde Bangladecor ehón zibá niki Doktor Muhammod Yunus asé, íbar sorkaror maiddome, íbar meherbanir zoriya Rohingya koum igínore wapes foóñsa diya zar. Bangladecor zibá ehón Doktor Muhammod Yunus asé, íbar through Bormar sorkare gosí loiyé hoódde yián zana zar, añárar báiyain de, añárar koumain de kuccú endilla aiyó salor. Toi mor báiyain ól, ar kiccúye kúci óiye añára nizor wotonot mare zaiyum goi de yiánot. Kúci óde hotá, lekin yián mare manúic gínore to sisek goijjé, manúic igín óine náki no Arkanor. Toi cek gorí baade manúic to 1,80,000 manúic, tarár lisot mare asé de 8 lak manúic. Bangladecor lisot mare dahádde 12 lakottú boro bec manúic. Agotí manúic inore loi zaibo, yar forottí areginore tura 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 goríyore, saik gorí goríyore ana zaibo. Cisgán agotí buzí, manúic gínore to loi zaibo, Bormar hókumote gosí loiyé, Bangladecor hókumote gosáiye, mitingot kamiyabi óiye, hotát kamiyabi óiye, itarare mane approve goijjé. Cis yián buzanot mare am foribo, manúic gín zaibo, manúic gínor ki safety security ki asé? Manúic gínor zimmadari ki asé? Inor zimmadari hon óibo? Toi gór ekkanor mare 3 din, 4 din ói zaile goi meheman górwalattú toklif ói zagói. Kengóri zaibogói, hoóñtte zaibogói, sinta yián. Hone dhíla zagam foredde. Morok goi, forok goi, zanobi ók goi, yián no saibo. Hone dhíla górottí háli goram foredde mehemanore. Yaiyo hone dhíla Rohingyare theliyore gosá dam foredde, ziyán bil fas ói no fare Cek Hasinar woktot. Kiyólla Cek Hasinaye Rohingyare use gorí fucá hamaiye. Ibáye zedugun mane ki daitto ókkol diye, iniyo fucá hamaiye, ibáye nize fucá hamaiye. Manúic gínore hono halotor mare foóñsaibálla ki no gore, cesta fikir no gore. Kúla eri dile ki manúic gínore, kiyólla manúic gín foóñsa di félar dóile, ibar hamot mare dhabba lagibo, ibar inkamot mare homi zaibogói, cis inor zoriya. Doktor Muhammod Yunus iba uggwá nek manúic, uggwá beci cída manúic, ar uggwá beci mane ki elomdar manúic, ar beci somojdar manúic. Hone iba gaga loiyore hókumot solodde en no. Ibare guide gorer, ibare beggúne rasta ókkol dahár, ei hísabe ibaye cis yián motafik hasore goredde. Acanok turon mane ki tattare paldai felon, acanok aiyore entry maron, acanok kanunore raite raite samalon, acanok fura Bangladecor issue re buzi faron, possible no. Ibar fisotti zindala ekkán decor mare Prime Minister bodole, Foreign Minister bodole, hítarare kouza cis gín cíkai de, zin cíkoya team alok asé. Ki ki goribo de? Mor báinol. Toi manúic beci cída manúic, hotá yián buzaito mone hoódde. Lekin Doktor Muhammod Yunusor irada óilde ki, Rohingya igín kengori apna górot mare izzotor sáte zai faribo, Rohingya igínore kengori apna zobin gán wapes diya zaibo. Lekin íbaye cis yián báippe. Lekin íbar maiddome íbar ka sorkaror bútorotti, íbar andaror bútorotti, zine haz gorer iín dilor malik Allah. Itaradde Allah behétor hoi fare. Kuccu cis añára positive dekír ar kuccu cis añára negative dekír. Kiyólla hoó social media r dóur. Tuñí bála goijjó clear ainat mare zindala dahá za, indala dahá za. Tuñí burai goijjó clear ainat mare dahá za, indala dahá za. To Rohingya koum inore wapes to foóñsar, inor safety security ki asé? Hono kuccu to nai. To zaibo. Ar Bormaye acanak gosi kiyólla loiye Rohingya iginore? Iyanor wajah ki? Ar Rohingya in zaibo de hoçé? Arkanor zobinot. Arkanor zobinot zaibo. Thík asé, Arkanor zobinot mare Rohingya eginor gór bari zin asé, inot zaibo de náki oinno zagat zaibo de? Yián mare sual. Yar agote yó bout matta Sheikh Hasinar woktot mare repatriationor babote delegation aiyé, hotábattára sole, yar forti hátore zendala balu borile, engori zari fela, endala zari ore giyé goi. Toi yián Rohingya añárar maa boin ól, añárar youth ól, añárar murubbi hozorot ól wapes tu zaibo. Héndala zaibar acá ummid loiyóre házar házar duniyattú ki ói giyé goi? Meçir giros boni giyé goi, koboror malik boni giyé goi. Mar hozorot ól. Ehón asé de iín to zaibo de, hoçé zaibo de. Gongori cizganor agote añára gongori demakore towajju diyum, buzí billa cizgan. Na añárar zobinot mare añárare loi zaibo de, na añárallai alok bafe tará zaga banaiyóre, kemp banaiyóre náki rakíbo de, na añárare safety security dibo, añára demand ziín goijjí, lu okkuáñre ziyán asé, Rohingya ko goran foribo, Rohingya accept goran foribo, añára lu okkuáñre ziín asé, iín añárare di faran foribo. Náki ciz iín loiyóre añárare foóñsaibo de, iín loi gosí loibo de, iín ekkán uddá no. Sóiyi fúnor onora, iín ekkán uddá no. Ibá dour, ki dour? Fitna dour ibá. Sóiyi fúnor onora. Ibá zatti ibá asé, tar buragan no saibo, tar buraganor uddá balagan tarif goribo, buraganore cupa felaibo. Dour ibá óilde fitna dour. Lekin dilor mare yián no taribá de ki, tuáñr sáte tará nai dere, tuáñr sáte tuáñre banai de malik. 9 mac 9 din, oksijenor sára, ilaj sára, doktor sára, maa bafor sáhara sára, parwaic sára, 9 mac 9 din parwaic goijjé de ibá asé né nai? Ibá zendala tuáñre parwaic goijjé, héndala tuáñre ahéri sáñs foijjonto parwaic goribo, jonnot jahannam foijjonto tuáñre sát di zaibo. Mar báiyain ól, uggwá kaferor uddá Allah pake rizik bon no gore de óile tuñí to malikore mano de, tuáñr rizik kengori bon goribo? Tallai ibá zatti asé, tar bel wada de. To thík asé, añárattú ibá nai, añárattú malik asé. Amantu billah. Malikor uore añárattú ki rakan foribo? Iman rakan foribo. Imanor motolob, háboiya malik, maroiya malik, izzot doiya malik, gorib tongor goroiya malik. Mar báiyain ól, jonnotor malik, jahannamor malik, duniyan decide goroiya malik, sirif la ilaha illallah. Ciz yián añárattú dilor bútore gañti gola felan foribo. Yar fore añárare to loi zaibo, añára zaiyum de to añárar zagat no. Ar añárar demand motafik añárare loi zadde no. Aró kessú cobdo estemal gorer tará Rohingya hoiyóre Bormar kessú ofisar ókkole. Thailandor ziba boiçókot mare Rohingya ókkolore yar agote yó onorattú kiyal táibo. Moge NUG ye, NUG ibá sirif Arkanolla uiththé de no, zedún PDF asé Arkanot mare, zedún Bormar sorkaror opposite hátiyar tuille, ibá beggúnollai. Lekin itará dui nozor goijjé Arkan Rohingya Salvation Army, aró Rohingya ókkolor hátiyaror party ókkol asé de inore. Balki itará Rohingya hoiyóre hétte dawa goijjíl, hétte ekrar goijjíl modot lagedde woktot mare. Zehón modot fai giyé goi bidecor modot, hétun mare itará kalla bade hotá no hoó, Bangali bade hotá no hoó. Same to same, kaintuka tará Tumi Naingar hoggwá video, yar agor video onorattú yad táibo. Rohingya loi añára loi bái bái, añára somajor manúic, tará loi añára loi ere cauni batingi jo, mane ki, iskulor fóñjja, juan halor fóñjja, bacpanor fóñjja, héndala Rohingya hoiyóre meçá lefi bade ekrar goijjé. E Tumi Naingi sirif ek bosóror bekore lo. Hár videot mare, hár interviewt mare, Bangali de, ki hoiyé de, kalla bade hotá no hoó. Iyá yó same to same, same to same. Tuñí tuáñr bái musolman mumin báiyore tuñí zodi biccác gorí no faro de óile, zedugún tuáñr báiye tuáñr edde añár sáte cheating gorer, dóka der, mar báiyain ól, uti kafer. Ite zodi 10 guna de de óile uti 100 guna di no faribo né? Itar ki borosa asé? Itar ki biccác asé? Kiyór uore yonci goríyum taré añára? Añár cúddor ginor añí biccác gorí no farir. Añár ducmonor añí keéngorí biccác goríyum hoó sai? Mar báiyain ól, iyá yó same Borma ókkole ehón zin niki boiçók goijjé Rohingya inore wapes aníbillai. Yíanot mare mar báiyain ól Rohingya hoiyóre estemal gorer. Kuccú Rohingya ókkole kúci ór. Macállah, añáralla bála ór, añárar nam estemal gorí aiyér. Sarasol gorot. Te toi honodin meçá noibó, hátta honodin Ki no óibo mor báinol? Miça no óibo. Yián kéyal rakíyo onora. Tará nam yián use goré de ekkán logic asé. Arkanot mare Mog bagiye 17 wán cóorot mare 14 wán cóor complete kobza gorí félaiye. Onora to beggúne hoi faro. Tinnán cóor tái giyé goi. Maung edde Kyaukphyu, Sittwe. Tinnán zaga tái giyé goi. Toi ziín repatriation goríbo Rohingya, ziín aníbo, ín to zaga egínor manúic no. Hín zendilla niki Mog ókkole zaga ókkol kobza goijjé, zaga egínor manúic to no. Moge zaga kobza goijjé de ere Maungdaw, Butidong iyó to asé. Toi zaga egínor noni aníbo de manúic ínore. Toi ín to manúic aner de hone, boithok hone goijjé de, Bormar hókumote goijjé de. Min Aung Hlaing e boithok goijjé de. Mane repatriation or ibá meeting ibá kamiyabi óiye de, hár loi, Min Aung Hlaing loi. Bangladecor sorkar hár loi hotá hoiyé de, Min Aung Hlaing loi. Te Rohingya egínore wapes aníbo hoó de ibá hone, Min Aung Hlaing e. Hoçé aníbo de, Arkanot Rohingyar zagat wapes. Ze zagat mare aníbo hoór zaga yián to ehón Min Aung Hlaing or hátot mare no. Zaga yián Min Aung Hlaing or hátot no, zaga yián ehón to Mogor hátot. Onora ki hoó? Mogore to Bangladece mani no lo, duniyaiye mani no lo Mogor kanunore. Bormar hókumotore mani loiyé de yiánolla noni Min Aung Hlaing e zedúkun sóuwan dec meeting goijjé, prodhan montri ókkol, foreign minister ókkol, hotá hoi faijjé de kiyólla, hár loi hoiyé, Mogor honó uggúa delegation or honó uggúa yáto department or uggúa Mogor honó uggúa hátiyaror party honó uggúa mane spokesperson ók, tarar honó uggúa manúic accíl né? Accíl de ín hon? Sirif Bormar hókumot. Te clearly buzá zar. Te zaga Arkanor zobin ziyán asé yíanor mare Maungdaw Butidongor manúic ziín aníbo, oinno oinno zagar manúicor hotá rakó, population beci óiye de Maungdaw Butidongor manúic, ínor zehón aníbo Maungdawt, zaga yían to ehón Bormar hátot no, Mogor hátot. Toi tarare to maneta no de, Mogore maneta no de, Bormare ebe maneta de de, Bormare ebe mani lo de, Bormar hókumotore. Toi yá Rohingya gín zaibo hoçé? Loi zaibo ri, harandarottí zaibo de. Toi Mogottí añti fúli fáçi zargói. Kiyólla tarár loi ere sueni no gore, tarár loi boithok no gore. Tará kobza goijjé de zagat mara aníbo, yíanolla buli ere Mog perecanot fori giyói. Toi Moge ki goijjé? Rohingya ókkolore zulum gora cúru goijjé. Góror bútorottí nila di félar, bar kule din bór rait bór híndilla tiya gorer, torture ókkol gorer. Iíne nizor family ókkolore Bangladecor mara hóbor zanar, toi tará wapes no aifán apuna wotonot mare. Onora cisín gom gorí buzí loiba mor báinol. Añár opinion buzáidde añí, añí zeddúr buzí farir. Ehón onora só, Borma iyena gosílor, Arkanor zobinot mare Maungdaw Butidongor manúic iín zehón aibó 1,80,000 manúic, mamuli hotá no. Iín har andar aibó, Bormar andar aibó, Bormar andarot adde óile Arkanor Maungdaw Butidong yían Bormar hátot mare military hátot táan no foittó né, táan foittó. Toi yá Mogore to boithokot mare no rake, toi Mog fok ói giyói. Índala boktót mare dua, larai tiya gorai de boktót dua, Kyaukphyu te de, Magwait mare, Goat mare, Thongkot mare, fighter jet loi ere marer. Toi Rohingya ínore aníbo hoçé? Ínor ki security asé, ki safety asé, hoó onora? Mor báinol, honó halotot mare cis yían ói no fare, lekin yar agottí bout repatriation or babote hotá hoiyé, lekin Mog zodi mane de óile, Mog zodi mane de óile Rohingya gínore gosí loi faribó de. Kiyólla? Zaga ziín mare aníbo hoór, zaga iín mare ehón hone kobza goijjé? Mog bagiye. Mog bagiye dine raite Rohingya ókkolor zina haram gorí félaiye, Rohingya ókkol honó halotot mare no aibó, Rohingya ókkolor juab yían óibo de ki, añára eçé moille moriyum de, eçé yó zulumore bordac goille goriyum de, tarfore añára Arkanor zobinot mare no zaiyum, Mogor zulumore añára no háiyum. Yíanore juab dibo zon foti. Mor hozrot ól, onora buzí faron né yá? Ítallai onorare miça miça hotá hoódde, Bormar hókumote Rohingya hoódde no. Tuáñrare bagore zai háwala gorí dergói de. Bagore hoódde, añára eçé iín raikké, iínore tui ki no goríbi, cíkar no goríbi. Yíanor opposite tui cíkar goris, tottí zibáre háito mone hoó íbare thaimor uore loi háibi. Mor báiyain, onora dikóddo noni, zedún zulum tarikot mare Bormaye no gore, híyattú bora beci zulum goijjé de íba óilde Mog. Mogor sontorasi group ibá, yar age yó onorare hoiyí, 2009 mare create goijjé de group ibá. Ibá ítarattú honó okan no accíl, cókti no accíl. Ítarar plan ibá héñtte lóti marba enol. Ítara yíanore Rakhain PNA banaibálla buli héñtte lóti kucíc goijjé de. Lekin ítara faijjé kiyólla? Bormar sát donor zoriya. Héñtte ziín niki accíl, Tensing hoódde igín Mogor boin zamai. Tensu hoódde, Unu hoódde, ín beggún, Susi hoódde, ín beggún Mogor ristadar ókkol. Marba enol. Min Aung Hlaing hoódde íte ristadarore no saite, sirif ibá saade. Kurusidde ibá saade, Min Aung Hlaing hoódde íte. Ítalla mor hozorot ola ei koumore message yián diyum, onora sinta no goríba, honó halotot onorare loi zai no faribó, loi zan foredde óile, Allar hókum óiye onoratte zan foredde óileyó, onora ekkán ciz clear goríba, onorar safety security r zimmadari hone loibó. Beggúnottí zaibó de 1,80,000 manúic ínottí yó, yar forettí ziínoré loi zaibó hoór, añáráre tó no loi zar, itararé loi zar, itara gorók, yíanor demand hén óiyoré tuáñra no gorí no táiba, tuáñra yó miliyóre ki goríba? Demand yían goríba, aññí onoráre añár torfóttu yían hoitó mone hoór. Moge aró bicí torture ókkol goríbou, Rohingya ókkolóre aró zulum bicí goríbou. Kiyólla Mog ehón naraz de kiyólla, Mogoré no dhake meeting ibát. Mogor hélaf, Mogor hélaf agor zodi Rohingyare aní diyé de óile military ye zaga yíanor mazé abbar entry mari faribóu. Lekin Moge dedde óile na zaga yían. Bormar hókumote saádde óile no fare de nái, fare. Kiyólla Min Aung Hlaing or hókumote saádde óile no fare de nái. Íte ek dinot mari yó azad gorí fare Arkanor zobinoré. Lekin ítarar logic, ítarar politic ókkol egín sát, ítare onora só Thailand ot yó zai fare, te Bangladecot mari yó zai fare. Íte atorofor dec ókkolot mari aza gorí fare, Russia hóde decot zai fare, hoilé onora báfi só. Marba enol. Ítalla na fura PDF, 170 wara PDF aziya fissá kiyólla hóti giyé goi, mumkin kiyólla zai no farer. Russia nani dec zodi sát de dóile oinno decoré rakó tuñí. Marba enol. Há, Mogoré yó tura mura support goré, Mogor group sirif Arkan Army uggúa hén no, Mogor group bicí gorí asé. Héndilla mane ki, oinno oinno Kenyi Appoi asé, Koccong Appoi asé, Palawar Mog ókkol, héndilla tará hátiyar ziín niki PDF asé, ín beggún join ói tará. Ítarar mane ki agreement or mazé ki asé, añárar fóti turátte ki gorán foribó, lara gorán foribó, turar fóti añára lara goríyum, zetón mazé zorurot fore. Héndilla tará agreement gorí laikké de, cis ín or mazé. Ítarar honó kuwat nái marba enol. Toi añár koumoré aññí sirif cis yían zanaitó sair marba enol, ar kuccú onoráre aññí joldi joldi eçé kiyólla hóbor uggúat mari aññí onoráre cover gorí diyum, incállah. Toi arekkán Arkanor zobinor mazé marba enol Molana Mosud hódde uggúa moloi, ibáre bore ARSA r maincé dóriyoré loi zaiyé goi hoiyóre, hén hoiyóre kuccú propaganda Mog ókkole felaiyé, Moge sát diyó, ARSA r uore tomut ókkol lagon, ARSA re duniyar nozorot mazé mujrim théron. Lekin honó halotot mazé thérai no faribó, incállah, tará be mujrim, tará be crime list ot mazé cumar óiye de. Aziya Moge crime goijjé de yíanolla Mogoré atorofor dec ókkole open yían support kiyólla no goré de. Kiyólla íte sontorasi de yíanolla. Íte war crime goijjé, civilians ókkoloré maijjé Maungdaw Butidongot. Toi yar fore te mor hozorot ol, Thailand edde Bangladecor dormiyanor mazé kuccú business or babote behétorin gorí zaibálla buliyóre mocuwara goijjé. Thailand e Bangladecoré sát di zaibó hoiyé, Bangladece yó Thailand oré sát di zaibó hoiyé. Toi yar fore mor hozorot ol, kuccú Middle East or hóbor, Middle East or mazé Yemenor uore attack goijjé de héçe bútore zobordos attack ókkol goijjé US edde UK ye mili baze. Bicéc Yemenor hodún manúic héndilla nomaz foribálla buliyóre moidanor mazé gulgillo hoiyóre tará tíyaiyé, Americanor Donald Trump e ates di félaiye de ki, eçé tui hamla gor, ín Houthis ókkol añáráre maribálla buli toiyar gorór hoiyóre maijjé, 100-200 foijjonto, háñdde foijjonto dótuwa nafa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, beggún cóhid ói giyói. Yar forottí international report ottí aziya declare goijjé de, ín armed civilians manúic, ín honó Houthis army no, yían clear gorí diyé. Toi Israel yó toi héngori mare duwa. Eçé Hamas asé hoiyóre mare, civilians ókkolor jan zagói, masum, bura, juwan, beggúnor jan zagói. Ítaralla honó kanun nái, kanun sirif mozlumolla asé de, komzurolla asé de, mor báinol. Goddar ókkolalla, zalem ókkolalla, fucála ókkolalla honó kanun nái, mor báinol. Yar forottí Iran, aziya, Americanor kessú jasusi drone asé de héçe, tarar ziín niki map asé, GPS asé, rasta follow gore de híbare, dusra technology loiyóre hack goríyore ki goijjé? Taba gorí diyé rastare. Irane hoçé hoçé ki raké inore jasusi gorér duwa. Toi yíanor mazé Iran kamiyabi óiye de yían zana zar, attack, cyber attack buli hoó de eriya, hack goré de eri. Toi Irakot mazé uggúa Cíya samudai, ibá uggúa boro cék Cíyar bútore, ibáye jumar kútba dedde boktot mazé ibár galottí hoó de Irane hoó de fañssán Amerikanor besot mazé nicana goríbo hoiyóre galottí hoi félaiye. Amerikanor mazé ehón sintat fori giyói. Kiyólla Amerikanor mazé ehón zedún 40,000 foijjonto fous, 43,000 fous Middle East ot mazé tainat goijjé, índilla tank ókkol, hátiyar ókkol, bibinno weapon ókkol, mane ki Iron Dome system ókkol fura félaiye Israelot óite, híndilla mane ki aró bouttan mane ki Middle East or mazé zedún base asé US or hár zagat mazé mozbut gorí félaiye. Amerikanor fura irada óilde ki, Iranore maron, Iranor uore bom borosa goron. Toi yar fore mor báiyain ókkol IRGC r commander e hoó de ki, lekin Iranore zodi maijjé de óile, añárar uore maijjé de óile, en no de ki añára betoiyari, añára kuccu no goríyum. Yíanor saza beci, refzal beci hótornak aibó yíanor juab. Yíanor juabe karwai beci hótornak óibo. Iranor IRGC r commander e hoó de. Yar fore mor hozorot ókkol Iranor minister e ki hoór, hoó de, añára US loiyóre hotá hoibálla toiyar, lekin ekkán corot, lú akkuáre 50-50 on foribó. Sirif te saibó de híndilla hotá hoó no zaibó, pormanu bomor lai, nuclear or lai. Ziba nuclear or lai buli ibá mamala ibá soler de Iran loiyóre, American loiyóre. Toi añára hotá hoiyum, tebolot boiyóre, lekin 50-50 on foribó. Tappate tui tor torfottí tui pabandi ókkol lagai no faribi. Yíanore clear gorí diye minister. Yar fore mor hozorot ókkol UN or ziba niki, US or foreign minister e hoó de ki Iranore nuclear banaibar agotí hamla goron sa, yíanore rukon sa, yían ruki faribo, Iran no mane de óile Iranor uore hamla gor, en hoó de eriya. Toi Netanyahu ankarib Americanor mazé zaibo, Donald Trump loiyóre dola óibálla. Ite hoó de ki, Iran loi hono deal no goris, hono tebolot boiyóre hotá no hois, direct itar uore hamla gor. Ite saá de yían. Ita ziyá jong ibáre kesi laikké de kiyólla, tar kurusi basibálla. Bek apuna apuna motolobi mor báiyain ókkol. Toi zara politics or uore haz gore tara hoi fare de uaicce sin. Toi yar fore te USA Middle East ot mazé tainat goijjé de ere bútore sabse ziyada hátiyar tainat goijjé de yían óilde Israelot. Weapons ókkol, tank ókkol, fighter jet ókkol, bibinno mane cis ókkol Israelor mazé transfer goijjé de yían zana zar. Houthis or kuccu zagat mazé US loiyóre UK loiyóre zobordos aziya bombari goijjé, zaga eginot mazé kuccu Yemeni ókkol cóhid óiye de, kuccu gail óiye de, yían zana zar. Yíanor mazé plot war Houthis, tarfore yó norom ói no zagói, zuki no zagói, tarfore yíanor mazé plot war. Americanor warship ziyán asé, héçe attack goijjé, Israelor Tel Avivor bútore hypersonic zin niki hátiyar asé, ín borabor nicana goijjé de yían Houthisor torfottí declare goijjé. Yar fore Houthise MQ-9 drone zin asé, ín to mane 17 wan foijjonto hóssar bútore mari, ere 10,000 tiyar bútore mari, 17 wan foijjonto ki goijjé, toba goijjé, ekkánor dam 35 million. 17 wan borbad goijjé. To US or envoy mane ki Lebanonot mazé aiyóre foóñsce goi, aiyóre domki dedde, turáre modot no goríyum, turá job tok ke Hizbullahre hótom no gorot. Hizbullahre hótom goijjó de óile te turáre añára modot goríyum de. Yar fore mor hozorot ókkol Israele aziya biyannar boktot zobordos bombari goijjé de ere bútore Behrutot mazé, ziyán niki rajdhani asé Lebanonor, beci híndilla flight ókkol, zaga ókkol toba ói giyói goi, beci cóor ókkol borbad ói giyói goi. Ar Israele T4 airport ziyán asé, ziyánore barbar barbar attack ókkol gorer, ziyánor mazé mari toba gorí felar, kiyólla marer? Turkiye zaga yíanor mazé kobza gorí no fare fán. Turki to yar agottí hoi félaiye, yara Israel loiyóre hono lorai no sai. Musolman musolmanolla bak, lekin kaferolla no. Kaferolla hono halotor mazé suk udda no turibo. Musolmane musolmanore kengoriyóre, tuñí zodi kemon mazé so añárar komor mesal loi loi zar goi. Macallah, tuñí zodi uggwá Rohingya báire zodi agar anniya goijjó, tuáñre beggúne siliyóre hái félaibo. Mor báiyain ókkol, yían óilde musolmanor bahaduri, musolmanor kamiyabi, musolmanor meharbani. Buzí faijjó to? Siriyar bútore aziya híndilla Julanir sorkaror andarot mareriya. IDF almost Siriyar bútore asé, bútore goli, Siriyar bútore goli. Índilla gorí nicana ókkol goijjé de tank ókkolore toba gorí félaiye saf goríyore. Kiyólla ítara zaga zoma dóddo Siriyat mazé Iranore komzur gorí félaiye. Yar fore te Irakore dóribo tara. Siriya dóri faijjé hoilé zodi Irakoré dóribo. Bar báiyain ól. Toi Allah taala buzibálla toufik douk, aiyér dór mare céc gorí dir. Toi report yíanoré onora zeddúr faro eddúr share goríba, koumor hotá zoruri, yíanor mare ziín hoilam. Toi ar añárar ziín niki freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army r ekkán zoruri hóbor. Toi hóbor yían yíanor mare onorare kabar gorí dim mor hozorot ól. Toi ibar zaiyére uggúa Bangali hozorote zaiyére saiyé goi. Toi saiyé de eçe ibar ziyólor foto yó onorare aññí diyum, iyottí video yó onora saiba añára kottí. Toi murubbi uwá zaiyére saiyé, saito no de. Toi Abu Ammar Jununire, toi beggúne dua goríyon mor báiyain ól. Toi añárar dhakottí video ibá onora saiba, fottí zone sailé onora lok faiba. Toi ziyól yíanor bútore laikké diriya. Hono funani wagara, hono kessú no solar. Toi ar añárar ziín niki Mogor fúañti has gorór, Mogor fúañti sát dór, nizoré nize proud feel gorór, kúci gorór. Mogor bútore añárar bái boin ókkol loi añára cántit así, en hoddé uwá. Aziya tuáñrare cántit raikké de. Aiyédde háliya. Ítara ziínoré cánti no der uwá, íinoré ocánti di bade fúra félai bade toi tuáñrare yó fúraibo, tuáñra yían likí laikkó. Ziín Mogor dalali gorór, Mog bagir sát dór, Mogor camic boiyór, tuáñra yían likí laikíba. Zong ibá tuáñrare honó Mog bagiye loi no dibó, honó UN e loi no dibó, honó ICJ e loi no dibó, ICC e loi no dibó, honó kiyé loi no dibó, zong ibá tuáñrar gín tuáñrattú mariyóre, moriyóre lon foribó. Eddúr be asé de rasta. Allah taala koumoré buzibálla toufik douk, onorar bai Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.